Huitzil, Zapotla, lugar donde hay zapote negro en abundancia. Es una de las 26 localidades del municipio de Puente de Ixtla. Visitar este hermoso lugar seguramente le resultará una experiencia que jamás olvidará. Los invito a conocerlo. Una de las comunidades más importantes del municipio de Puente de Ixtla es Tilzapotla, que se encuentra ubicada geográficamente a una altura de 906 metros sobre el nivel del mar, con una superficie de 59.18 kilómetros cuadrados, cifra que representa casi el 20% del total del municipio. Limita al norte con la localidad de Tehuixtla, al sur con el estado de Guerrero, al este con el municipio de Tlaquiltenango y al oeste con las localidades de La Tigra y El Salto. El origen y formación de Tilzapotla son un misterio, ya que solo se tienen datos del lugar a partir del año 1908 hasta la actualidad. Anteriormente, este lugar era considerado como aldea, ya que solo tenía 100 habitantes y pertenecía al municipio de Huitzuco, Guerrero. El 6 de septiembre de 1920 se lleva a cabo el dictamen a favor de la solicitud que hicieron los primeros pobladores del lugar para solicitar terrenos ejidales. De estos hechos, existe el decreto de que se elevó a categoría de pueblo y se le otorgó la certificación de categoría política, dotándolo con una superficie de 5.918 hectáreas. Esta extensión territorial fue tomada de la hacienda de San Gabriel con todas sus accesiones, usos, costumbres y servidumbres, así como se previno a los vecinos a mantener y fomentar la vegetación forestal existente en su superficie, así como la explotación común, adquiriendo con ello su título comunal. Gracias a su ubicación geográfica, enclavada en las faldas de la Sierra Madre del Sur y de pequeñas llanuras con lomeríos, cuenta con un clima envidiable todo el año. Su clima es cálido y se caracteriza por tener una temperatura media anual mayor a 22 grados centígrados, con lluvias constantes durante los meses de mayo a septiembre. Tilzapotla cuenta con una magnífica presa construida en el año de 1968, la cual lleva por nombre Emiliano Zapata. Esta presa cuenta con una capacidad de 6 millones de metros cúbicos y permite a varios de sus pobladores dedicarse a la pesca, una de las actividades económicas más importantes del lugar. En sus casi 60 metros cuadrados de extensión territorial, la agricultura y la ganadería ocupan un lugar importante como actividad económica para los pobladores. Los recursos naturales del lugar con los que cuenta Tilzapotla permiten la existencia de la industria, 16 empresas de yeso y 2 de cal, cuya producción es consumida por los vecinos estados de México, Guerrero y Morelos y emplean un promedio de 200 personas. Tilzapotla cuenta con arroyos que se forman por las aguas corredizas en las regiones montañosas en épocas de lluvias. Distintivos de Tilzapotla es sin lugar a dudas su imponente iglesia. Bella, de mi tierra santa, oigo ese grito de los tambores y los timbales al cumbancha, y ese pregón que canta un hermano que de su tierra vive lejano, que recuerdo le hace llorar, una canción que vive entonando, es
pena. La tierra te duele, la tierra te da, en medio del alma cuando tú no estás. La tierra te empuja de raíz y tal, la tierra suspira si no te ve más. La tierra donde naciste no la puedes olvidar, porque tiene tus raíces y lo que dejas atrás. La melancolía y cada noche junto a la luna cielo a giro entonando el sol, y cada calle que va a mi pueblo tiene un quejido, tiene un lamento, tiene nostalgia como su voz. Esa canción que sigue entonando corre la sangre y sigue llegando con más fuerza al corazón. Tradición, cultura, diversión, belleza. Esto es Tilzapotla. Esta es su gente. Del 10 al 17 de febrero, vive con nosotros el Carnaval 2013. ¡Te esperamos! Ubicación, México, México. Destino, Tilzapotla. Carnaval 2013. Cultura, espectáculos, jaripeos y mucha diversión te esperan a ti y a tu familia en el Carnaval Tilzapotla 2013. No faltes. Bella, de mi tierra santa, oigo ese grito de los tambores y los timbales al cumbancha, y ese pregón que canta un hermano que de su tierra vive lejano, que el recuerdo le hace llorar, una canción que vive entonando de su dolor, de su propio llanto, y se le escucha penar. Porque ya me conoces. Contigo adelante. Gobierno Municipal 2013-2015.